Този поздрав е специално направен от нас и Стерео поздравяват баща си Марти Груп. И също така за най-силната фамилия Topmost Production. Патрона Итало, леско семейство от квартал Ахматово, поздрав керава ме дадеске. О Марти, о шампиони, кај силе, бари фирма Марти Груп, Ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте, капа барав тумен вали гърми. Леско алав си баро Марти Груп и најзорало ко Ахматовци, обарвало тарикати. Сам се издигна, имаше на къща палат и најкрасивите деца. Вали гърми! Марти Груп пак му върви в играта. Много работи, никога не се спира. Кобаро, Ахматово и цялата България. Наси Стерео тешунен со вакерен, наши перавена амаре дадес. Па амен си ам думо думесте, одоле си баре легендарија. Таро баро Ахматово, обаре дому како баре Вилеско. Вали гърми, на нас и Стерео пак и върви в играта. На тати гордостта, на мама слабостта, като тях няма. Кобаро, Ахматово, обаро шефи. Бешунен, о Марти Груп, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, а кале, о съврете джанен, ме фамилија, нашти пераве намен. Душман, душман, те шунела, душман, душман, те пари овена, душман, душман, те мере.